Και μετά από ένα σχετικά βαρετό βίντεο με πάρα πολύ μπλα μπλα, καθότι αυτό είναι που μου αρέσει σε αυτά τα παιχνίδια, να γυρίζω γύρω γύρω και να μιλάω από εδώ και από εκεί, θα συνεχίσουμε λιγάκι ακόμα να δούμε τα δύο quest που έχει μπροστά του ο γιατρός Jonathan Reid. Εμείς σαν Vampyres και πάμε να παίξουμε. Continue. Και ξυπνήσαμε και κάποιος μας φωνάζει. Εδώ η κυρία. Yes, Nurse Crane? How can I help you? I'm so sorry. I know Dr. Swansea wanted you to rest, but we have somewhat of a crisis. A crisis, you say? Our supply of antiseptics is nearly depleted. I was hoping there was another box up here, but... What type of hospital are you running? No antiseptics? Είσαι κακός. You have been away too long, Doctor. With the war and now this epidemic, supplies have been running scarce for months now. I may have a solution. In France, during the war, drugs shortage was a daily problem, and we had to use our wits to overcome the shortages. However do you mean? If combined correctly, certain household chemical products can be used in a pinch instead. Now, where's the hospital storeroom? The storeroom? Fat chance. This is the Pembroke, and space is luxury we don't have. Everything used to be stored in the old morgue. Perhaps I should look there first. Where is this morgue? It's the large building behind the hospital. You'll need to go in the back door because it's been sealed off for sanitary reasons. Take this key. It opens a small back entrance at the end of a narrow street. The abandoned morgue behind the hospital. A small door at the end of a narrow street. On my way then. Thank you, nurse. Ωραία, θα τους βοηθήσει έτσι. Αλλά ρε φίλε, τώρα εντάξει, είσαι άδικος. Είσαι άδικος γιατί όντως είναι εν μέσω πολέμου, μετά τον πόλεμο και εν μέσω πανδημίας. Πού θέλεις να τα έχουνε. Medical file του Elwood. Πήραμε και από τα δύο, ωραία. Η κίνησή του δεν μου αρέσει ιδιαίτερα, νομίζω το είπα και στην αρχή λίγο. Και τώρα βλέπω καμιά φορά αυτό που λέτε, αυτά τα σπασίματα που κάνει η οθόνη όταν γυρίζεις λίγο. Αλλά εντάξει, σχεδόν το πιάνει το μάτι μου απλά και μόνο γιατί κάποιος το έχει πει. It's locked. Είναι κλειδωμένη. Κάτσε τώρα να δούμε πού θα πάμε. Πώς θα πάμε εκεί που μας είπε να πάμε. Από εδώ αριστερά μπήκαμε. Εδώ έχει τίποτα? Όχι. Scowl voices in the garden. Όχ. I should investigate. If they were to find somebody. Τι είναι αυτό? Τι είσαι εσύ? Ήσουνα. Να, εδώ δεν το πρόλαβα. Που φαινόντουσαν τα πόδια του μέσα από το βαρέλι. Για να δούμε, το ξαναπετύχω. Όχι. Εντάξει. Τώρα καλά έκανα που τον έφαγα αυτόν. Άσχημα έκανα. Δεν ξέρω. Ωραία, τι είναι αυτή εδώ πέρα? Θα μου πεις τώρα γιατί ορμάωσε ανθρώπους έτσι? Παίρνω τίποτα, παπάρια παίρνω. Μια φωτογραφία πήρα
Μίλτον και Πίπα forever. So, Mr. Hooks and Nurse Hawkins are an item. Those two have hidden their affections well. Κάτι ακόμα είχε εδώ να πάρω. Ωραία. Παίρνω εγώ τώρα, τι παίρνω εδώ, είχε τίποτα άλλο κάπου. Λοιπόν, και πρέπει να βρούμε το δρόμο μας. Μισό λεπτό. Εδώ αυτό τι είναι, εδώ πέρα. Bring the wallet to its owner. Α, πήρα το... Player position main quest. Merchant είναι εδώ. Και... Τώρα εδώ μπερδεύτηκα. Πού το είδα αυτό με το... Να βρούμε τώρα το morgue. Εδώ είναι η είσοδος που μας είπε. Λοιπόν, και αρχίζουμε τώρα εδώ να ψάχνουμε. Ελπίζω να μην βρεθεί τίποτα εδώ πέρα έτσι να με τρομάξει. Ανησυχητικούς θορύβους ακούω. Και αλήθεια, αυτά που ακούω εδώ μέσα δεν μ' αρέσουνε καθόλου. Λοιπόν, εδώ είναι κάτι κλειστό και πάμε στον επάνω όροφο. Μπα! Κάποιος εδώ τρώει κάποιον. Κάπως είναι... Behavior is similar to the infected William Bishop. Must be the same strain. This sickness moves faster than influenza. Αυτό το πράγμα είναι πιο γρήγορο από τη γρίπη. Όπα, εδώ. Στραβωμάρα τόση ώρα. I cannot enter. Εδώ. Δεν μπαίνεις. Γιατί δεν μπαίνεις? Θεωρητικά θες να μου πεις ότι πήρα αυτό που ήθελα και φεύγω? Τι έγινε καλέ? Νόμιζα κουνήθηκε ο άλλος. Αυτά μου λείπουνε τώρα. This key will surely grant me access to the basement. Πήγαινες στο υπόγειο, περάσεις καλά. Γιατί έβγαλες το... γι' αυτό το έβγαλες. Είπα κι εγώ, γιατί έβγαλε το μαχαίρι του στα καλά καθούμενα. Εδώ μπήκαμε. Balls of Mars, fortifiers. As popular as they are ineffective. But they do contain iron tartrate and that might prove itself useful. Κι άλλους θορύβους ακούω εδώ πέρα εντωμεταξύ.
Εδώ δεν μπαίνω. Εδώ ας πάρουμε τι έχει αυτός. Και δεν δείχνει να μπορούμε να κάνουμε κάτι άλλο, οπότε πάμε κάτω αφού πήραμε το κλειδί του υπογείου. Εδώ δεν τον έχουμε εξερευνήσει αυτόν. Του πήραμε και τα τσιγάρα. Τι έγινε, κάποιος είναι εδώ. Κάτι είδα εδώ. Τι ήταν αυτό, κάποιος κυκλοφορεί εδώ πέρα, είδα μία περίεργη σκιά. Πουλάκια κάναν τα μάτια μου. Καλά, θα το δω μετά όταν ξανατσεκάρω το βίντεο. These skulls feed from corpses and the husks of animals. They're not after blood. Οκ. Αυτός δεν έχει τίποτα να δώσει. Τι έχει εδώ. Πήραμε και cells για μισό λεπτό τώρα να μην χαθούμε. Γιατί το κακό συνήθειο να χάνομαι το έχω. Λοιπόν, τα σκαλιά είναι εδώ. Πάμε πρώτα στο δωμάτιο δεξιά. Και δεξιά. Και όλο δεξιά κάποια στιγμή κάπου θα βγούμε. Ψάχνω το μεταξύ κάποιον. Μπαχ! Δεν τον πρόσεξα. Μπορώ να διαλύσω και πράγματα, Κοίτα εδώ, περνάω από μέσα. Οπ, οπ. Τι έχει εδώ. Να, αυτά τα περίεργα ακούω και τρομάζω. Εσύ ελπίζω να παραμείνεις έτσι ψόφιος, Τι λέει? Ένα νέο όπλο. Τι είναι αυτό? Death report. Samuel Connor, Caucasian male 39, fisherman, από φυσικά αίτια, από πνευμονία από τον ιό, ο Δόκτωρ Κον Κοράν Τίπετς. Mr. Connor's injuries don't match the report. I'd better look into this. Κάτι πρέπει να κοιτάξουμε. Τι έγινε με το F? Κάτι πήρα. Τέλος πάντων, πατάω ασυναίσθητα καμιά φορά πράγματα. Αφού εδώ έβγαλε τέτοιο. Έλα. Και φυσικά δεν ξέρω αν το καταλάβατε, αλλά χάθηκα. Τι είναι αυτός? John Doe. Αγνώστου τέτοιας. Εντάξει, έχουμε πει το έχω στο easy, δεν το έχω στο δύσκολο. These skulls can be so ferocious. I'm not sure I can defeat them without becoming stronger. To drink blood is so tempting. Πρέπει να πιεις αίμα, Λοιπόν, ας ψάξουμε λίγο τώρα εδώ πέρα. Είχε κάτι να ανοίγει και δεν το είδα. Πρέπει, φιλαράκι, να πιεις αίμα, αναγκαστικά.
νομίζω το ότι χάθηκα είναι περιττό να το ξαναπώ, Ό,τι μπορώ να βρω τέλος πάντων θα το μαζέψω. Ανοίγει κάτι? Δεν ανοίγει. Ούτε εδώ ανοίγει. Λοιπόν, κατέβα κάτω φίλε μου. Το μεταξύ περίεργοι θόρυβοι εξακολουθούν να ακούγονται παντού. Εδώ ήταν που βρήκαμε τον... Εδώ δεν έχει τίποτα άλλο, Όπου είναι απίστευτο το πως δεν μπορώ να βρω το δρόμο μου ποτέ. Όπα. Δεν θυμάμαι τι κάνεις για να πιεις αίμα. Δεν το θυμάμαι, πρέπει να το ξαναδώ. Τον είδα. Κι άλλους εδώ. Α, πρέπει να τον καρφώσω. Ναι, θυμήθηκα. Τώρα θυμήθηκα. Από εδώ μπήκα. Για να βγούμε λίγο έξω. Όταν βλέπω μεγάλο loading πάντα ανησυχώ λιγάκι. Λοιπόν. Είμαι εδώ. Αλλά εδώ σαν να δείχνει ότι υπάρχει κάτι ακόμα. Δεν έχω καταλάβει ακόμα πολύ καλά. Άρα το quest το οποίο ακολουθώ είναι μπροστά μου, έτσι. Και εδώ δείχνει κάτι ακόμα ότι υπάρχει. Τι υπάρχει εκεί? Όχι, δεν θέλω να βάλω. Δυστυχώς εξακολουθώ κάποια πράγματα σε αυτό το παιχνίδι να μην τα καταλαβαίνω καλά. Και δεν ξέρω πώς θα γίνει να τα καταλάβω. Για μισό λεπτό τώρα. Εδώ δείχνει σαν κάτι να μην έχω κάνει και αυτό με το αυτό τι είναι? Α, local investigation είναι εδώ. Και εδώ πέρα γιατί είναι ακόμα αυτό ανοιχτό και δεν έχει σβήσει? Υπάρχει κάτι το οποίο έχω χάσει. Έλα με τα μεγάλα loading.
Γιατί όμως μου το έχει εδώ, main quest, και μου το έχει εδώ πέρα. Δεν δείχνει όμως να υπάρχουν πράγματα που δεν έχω βρει. Τέλος πάντων. Πάμε τώρα προς τα έξω να δούμε τι γίνεται. Γιατί κάτι έχω χάσει και κάτι δεν έχω καταλάβει σωστά. Λοιπόν, και θα ακολουθήσω τώρα. Εδώ τι λέει? Καραντίνα. Δεν μπορεί να εισέλθει ή να εξέλθει στην περιοχή καραντίνας χωρίς γραπτή άδεια. Περιοχή καραντίνας. Και σίγουρα εδώ πρέπει να είναι ο τύπος κάτι που είχε πει να του βρούμε το πορτοφόλι του. Πού πήγε? Πού στο καλό πήγε και πού στο καλό είμαι εγώ? Δεν νομίζω να ξαναγύρισα πίσω. Καλά, μέχρι να βρω εγώ το δρόμο μου. Κάτι ακόμα βρήκαμε, καλό αυτό. Ό,τι βρίσκεις λέει καλό είναι. Και σε μερικά μέτρα λέει θα τον βρούμε, δεν θα μπούμε εδώ. Ωραία φαίνεται πάντως από μέσα το σπίτι. Το χαβάμαι εγώ, την εξερεύνηση. Μην τη χάσω. Thelma Howcroft said she was being watched by vampire hunters. Where are they hiding? I should investigate. Wow. Τι είναι εδώ? Γράμμα. Καλά, θα ανοίξω μετά να τα δω. Κάτσε τώρα να δω που είναι αυτός ο χαμένος. Α, εδώ, κάπου εδώ πρέπει να είναι. Κάπου, εδώ είναι. Για να δούμε. Good evening, Milton. Good evening, Doctor. Still trying to save lives? Why do you have such a mediocre reputation among your colleagues, Milton? Fuck them. Nobody knows the horrors I've seen since working here. This city was sick long before the epidemic, Dr. Reed. I know it's a difficult task, but correct me if I'm wrong. Is this not the job you are paid to do? I've seen babies left to die while their brothers were properly fed. Underage girls and boys sold to all manner of perverts. I'm sorry, I don't know what to say. Yeah, exactly. We lack words. So excuse me if I don't look on the bright side of life. Αχ, έχεις δει πολλά και εσύ καημένε, τι να σε κάνω. Είμαι επίπεδο 1 και είναι επίπεδο 2, Τώρα αυτό δεν ξέρω δεν έχω καταλάβει ακόμα τι ακριβώς ρόλο παίζει. Θέλει...
Λοιπόν, I have βρήκαμε some good news. το πορτοφόλι του. The epidemic's over? I retrieved your wallet with all the money and a certain picture. Well, yeah, Pippa Hawkins is my girl. So what? Is it the difference of skin color that bothers you? Όχι, δεν είναι ρατσιστής. Good. Please, take this money anyway. To remind you to keep your mouth shut. Not everybody is as broad-minded as you, Dr. Reed. Για να δούμε τώρα. Θα μας έχει δώσει και ένα personal. Αλλά για να δούμε, όχι, τι ήθελα να δω αν είχε εδώ ανοιχτό. Όχι, από εδώ τα τελειώσαμε όλα. Και να δούμε εδώ τι θα μας πει. What's going on between you and Nurse Hawkins? Τι θες να τρέχει ρε γιατρέ κι εσύ? Tired of all those corpses piling up. She's as depressed as I am. During the war, I witnessed a few couples just like you come together in difficult circumstances. It can be very damaging. Maybe you're right. But we support each other. And that's all that matters. Έχει μέσα του κάτι τέλος πάντων. You do realize you could both get fired. Hospital staff are not meant to have intimate relationships with one another. Come on, Dr. Reed. Do you know how many rules are broken in this hospital every day just to keep it running? There's nothing wrong with what we're doing. Ναι, πολλές επιχειρήσεις δεν θέλουν οι εργαζόμενοι τους να εμπλέκονται μεταξύ τους. Goodbye, Milton. Λοιπόν, ένα quest λέει το τελειώσαμε. Πάμε τώρα. Για να δούμε εδώ η φλενάδα μας, το βαμπύρ, τι Good λέει. evening, Miss Howcroft. How are you tonight? I need blood, Doctor. Warm, rich, vibrant blood. Μπορείς να πας εκεί στο φιλαράκο σου, αυτόν εδώ, να το πάρεις. I'll leave you, Mistress of the Dark, to your nocturnal activities. Mistress of the Dark. Είχαμε βρει για τον... Κάτι είχαμε βρει που ανέφερε το όνομα αυτού του γιατρού του... Αυτή εδώ είναι αυτή που τη λένε Πίπα. Good evening, Nurse Hawkins. Good evening, Dr. Reed. Αυτή είναι. Δεν μας δίνει ακόμα κάτι. Αχα. Pippa, I know you're very close to Milton Hooks. Yes? Milton Hooks is my man. If you want to report me for that, just feel free, Doctor. I have no intention of reporting you, Nurse Hawkins, but are you aware of the risks? The rules say I won't be allowed to work as a nurse anymore. But here at the Pembroke, we break rules all the time. Αυτό είπε και εκείνος. Hey, I'm no perfect woman, and Milton is not the finest bloke, but we do our best to get by. That's all any of us can hope for nowadays. Σαφώς, σε δύσκολους καιρούς ένα στήριγμα το χρειάζεσαι. Goodbye, Nurse Hawkins. Ανά εδώ το πλάσμα της νύχτας. Αυτός εδώ ποιος είναι? Good evening, Mr. Hampton. How do you feel? Dr. Reed, is Α, ο τέτοιος, αυτός που σώσαμε. I must apologize for my behavior. What do you mean? I was not myself in the factory. Fear and exhaustion make me say awful things to you, I'm afraid. You remained perfectly nice and polite. A little delirious, perhaps, but who wouldn't be after enduring an abduction? Thank you, Doctor. That's a relief. Now all I need to do is rest and return to my flock. Εσένα το μυαλό σου στο ποιμνιό σου. Για να δούμε, να μάθουμε πράγματα για τη ζωή του. Τι να μάθουμε πρώτα, μισό λεπτό. Να μάθουμε για τη ζωή του στο Λονδίνο. What is the general situation in the East End docks? The situation has always been tough, with a lot of tensions between the gangs and the Dockers Trade Union. The Wet Boot Boys are very nervous since they lost their leader.
Σε έχει Has the απειλήσει? gang been threatening you? Ah, no. I've had this nickname for so long, you know, the sad saint of the East End. No one dares to bug a saint, not even criminals. Α, έχει αποκτήσει όνομα και δεν τον πειράζουν. Who leads the gang now? Και ποιος είναι ο Since Clay Cox αρχηγός? went missing, it's his wife Edwina who runs the show, with the assistance of her minion, Dooth Digby. Αχα. How did you end up in Η γυναίκα William του κάνει Bishop's κουμάντο, I had λέει. received alarming news about his recent behavior. I went to his place and he refused to let me go. You dared to enter this awful place alone. You're a hero, Mr. Hampton. Or a fool. I'm just a man trying to help his friends, Dr. Reed. William Bishop was a conflicted soul, searching for light. Φυσικά ένας παπάς αυτό θα έκανε. Why did he abduct you? William was an alcoholic. His addiction suddenly changed to blood. I don't know why. Just like a patient I met here, this Miss Hawcroft. Ναι, μόνο που εκείνη η δίψα της για αίμα νομίζω ότι δεν είναι τόσο. Νομίζω ότι είναι απλά ψυχικά άρρωστη, γιατί δεν δείχνει τόσο επιθετική συμπεριφορά σαν τα άλλα βαμπύρ. The bartender from the Turtle. I met him before I found you in the canning factory. Tom? Yes, of course. Always the helping hand, good old Tom. Without men like him, corruption and despair would have wiped out the East End long ago. People are still in despair. How could it be Φυσικά δεν otherwise? είναι. The authorities have left us all to rot in this contagious nightmare. No drugs, no advice, nothing. It's a damn shame. Who should I avoid in this part of town then? Any particularly evil figures? Not Σιγά μην really. τους Most αποφύγεις. men and women are just doing their best. And it's not my habit to speak ill of people I know, Doctor. Λοιπόν, για τη ζωή του στο Λονδίνο τον ρωτήσαμε. Και πάμε τώρα να τον ρωτήσουμε λίγο πώς How do you αισθάνεται. feel, Mr. Hampton? Medically speaking, I mean. I feel exhausted. Beyond Κουρασμένος. exhaustion, actually. William drank so much of my Εξουθενωμένος. blood in his madness. I feel empty. You're in good hands here. Dr. Swansea is well versed in blood transfusion, and I'm sure he'll take the best care of you. Thank you, sir. I believe all I need is rest. And then I can go back to the people who need me. Τι κάνεις για να ζήσεις? What do you do Παπάς for a είναι, living, μωρέ. Mr. Hampton? Οχου. I can't help but notice the cross around your neck. I manage a night asylum for the poor and homeless of the docks. And I try to guide the lost and hesitant on the right path to our Lord. Είσαι? Are you a priest, Mr. Hampton? A deacon, maybe? Not at all, Doctor. I'm just a man of faith willing to preach the good word. Α, δεν είναι. Θα ορκιζόμουν ότι είναι. Why didn't you use your cross against William Bishop? To repel him somehow? That's a very strange question, Doctor. A cross is no magical token, if that's what you were trying to say. Not mine, anyway. Δεν τον Why πρόσεξα didn't τι you είπε. use your cross against Αφαιρέθηκα. William Bishop? To repel him somehow? That's a very strange question, Doctor. A cross is no magical token, if that's what you were trying to say. Not mine, anyway. Αχα. Γιατί όμως ένας οποιοσδήποτε σταυρός δεν μπορεί να διώξει ένα βαμπύρ? Θα μου πεις, τον δικό μας εδώ δεν τον ενοχλεί ο σταυρός που βλέπει, ενώ ο άλλος ο σταυρός στην αρχή τον είχε ενοχλήσει. Have you made friends since you arrived? Not really, but I recognize Miss Harriet Jones. I knew her when she lived by the docks. That poor woman had such a miserable life. You never came to see her here at Pembroke? Receiving visits when sick can be an important part of the healing process, you know. We're not just bodies. You're preaching to the converted now, Doctor. To be truly honest, I thought she was dead. She left the docks many months ago. Ναι, έχει πει τόσα πράγματα και ένα hint δεν We'll βρήκαμε. talk again later.
It's locked, all right. Κλειδωμένα. Τι λένε αυτοί εδώ? Ρε, γύρνα να δω, η τέτοια είσαι. Ναι, νομίζω. Θέλω να βρω τον Pt3, πώς το καλό λέγεται. Μου είπε ότι το δωμάτιό μου, αν θυμάμαι καλά, είναι στο δεύτερο όροφο, αλλά δεν είναι από εδώ. Φυσικά ήρθα από τη λάθος μεριά του δευτέρου ορόφου. Τι έγινε ρε παιδιά? Τι μαλακία έχω κάνει? Έχει και απ' αλλού να πάω στο δεύτερο όροφο. Α, έφτασα. Πώς έφτασα τώρα, Θεός και ψυχή μου. Λοιπόν, και ήρθα εδώ για να φτιάξω κάτι. Ας το φτιάξω, ξέρω εγώ. Ωραία, το έφτιαξα. Και να πάμε στην Dorothy Crane τώρα. I cannot enter. Η οποία είναι πού? Η οποία μάλλον πρέπει να είναι κάτω. Τι λέει? Γιατί unknown αυτή? Τέλος πάντων, εγώ θέλω να βρω την τέτοια τώρα. Πού είναι τώρα αυτή η τύπισσα, που θα τη βρω? Ας κρατήσω τη βαμπυρική μου μορφή. Δεν είσαι εσύ. Finally, you've Α, returned, αυτή. Doctor. Εντάξει. Did you find anything of value? Yes, nurse. You've worked your first miracle, Doctor. Now, this patient here needs immediate treatment. Duty calls. When the storm has passed, I'll show you how to mix the remedy yourself with the same basic ingredients. Many thanks, Doctor. When you've finished, you ought to report to Dr. Swansea in his office. He's been looking for you. Seemed pressing. Μας ψάχνει. Λοιπόν, κάτσε τώρα εδώ γιατί Good κάτι evening, είχα Dr. βρει για Scott. κάποιον. And good evening to you, Dr. Reed. Can I be of any help? Έχει ανοίξει τίποτα για αυτόν που να μπορώ να τον ρωτήσω? Όχι. Goodbye, Dr. Θέλω Scott. να δω θέλω να βρω αυτόν τον Pt3, πως στο διάλο τον λένε. Εσύ τι είσαι εδώ, μαντάμ? Με σένα έχω μιλήσει. Good evening. I'm Dr. Reed. Can I help at all? No, Really? Why are you here then? I don't want to talk. My throat hurts too much. I suppose that this pain is the reason you're here. Is someone taking care of you? Yes. Ναι, δεν τη βλέπεις απέναντι. No. Could you at least tell me your name, sir? Mortimer. Mortimer Goswick. Do you need any help? I'm afraid I may, sir. I don't mean to be a burden. Θα του δώσω, μωρέ. You are not a burden, sir. Healing you is my responsibility. And you have my gratitude. for Για that. να σε φάω αργότερα.
Do you need any help? Thank you, Dr. Reed, but you've done enough already. The rest is up to me now. Για να μάθουμε τώρα εδώ. How painful is your throat, Mr. Goswick? So painful, I'd rather not talk at all, Doctor. Ρε, σου λέει δεν θέλει να μιλάει. I'll let you get some rest then. Good evening, sir. Doctor. Να, τι ήρθε και αυτή εδώ. Και δεν μπορώ να δω και τη μουσούδα της. Τώρα τη βλέπω. Ωραία. Για να μάθουμε ποια είσαι κι εσύ. Can I help you? It's my son who needs you, sir. I'm Dr. Jonathan Reed. How can I help your son? I'm Beatrice Goswick, mother of Mortimer Goswick. Could you check on him, please, Dr. Reed? I've heard much of your talents as a physician. Πασίγνωστος είναι. Και θέλουμε hint. Άντε να τα βρεις όλα αυτά. What can you tell me about yourself, Mrs. Goswick? Not much to say. Just take care of my Mortimer and I'll cover all the expenses. That's all that matters. Φαίνεται να έχουν οικονομική δυνατότητα. I'm a teacher by profession. I teach young women who are more ambitious about their futures than their families. Are you really that rich? Most of the patients here are of a more humble origin, if I may say so. Yes, thanks to my husband. May he rest in peace. I can cover any needed medical expenses. Άρα είναι χείρα και κάποιος της έχει αφήσει. Και ο άντρας της έχει αφήσει περιουσία. Any complaints? I have had the uttermost reservations about this hospital since we arrived. But we had no other choice, considering the state of emergency. Is there something in particular that's bothering you? Some of the staff were not especially welcoming. I suspect they're not accustomed to dealing with patients of such social standing. Και τι εννοεί να... Και τι εννοεί, δεν κατάλαβα. Για να δούμε. Ένα hint βρήκαμε. Με το ή τι κάνεις. I have other concerns right now, doctor. But I'm fine, thank you. Οκ. Και άρια details. Δεν μπορώ, λέει, να την κάνω αυτό το... Tell me more about your arrival at the Pembroke Hospital. What gave you such a bad first impression? The ambulance driver was quite rude, for a start. And that nurse, Ποια, η seems to Hawkins. have quite a dubious attitude. What do you mean? She managed to secure a bed for my son despite the epidemic. It was a relief, but it wasn't cheap. Σε χρέωσε. She charged you for a bed? Yes, and I paid without question, considering the urgency of the situation. Συνήθως έτσι γίνεται. I share your concern, Mrs. Goswick. Be sure that I'll talk to the people involved. I don't expect compensation, Dr. Reed. But I'm aware such behavior would not be tolerated in other hospitals. Έχεις δίκιο να είσαι τσαντισμένη. Αυτά τα είδαμε όλα. Αυτά τα είδαμε όλα. Goodbye, Mrs. Goswick. Και έχω αφήσει κάτι, δεν έχω μιλήσει σε αυτόν εδώ. Αν δεν μιλήσω θα σκάσω. Αν δεν τον ρωτήσω τα πάντα. How are you? I'm okay. Ωραία. How painful is your throat, Mr. Goswick? So painful, I'd rather not talk at all, Doctor. Εδώ δεν μπορεί να μιλήσει καλά-καλά. Πρέπει όμως. The doctor and his patient have to communicate, sir. Would it help if I gave you some paper and a pen? Not really. I see. Then maybe it's not just your throat that hurts, Mr. Goswick. Perhaps your sore throat is just the consequence of something more hurtful. Yes, maybe. But I don't want to talk or even write about it now. Ρε μπας και τον έχει δαγκώσει κάποιος. Why did your mother have you hospitalized here? She seems convinced this is a bad hospital. My mother just wants the best for me. She won't rest while I'm here. She'd go all the way to hell and back to help me. Σε Is your mother ενοχλεί. bothering you? As your doctor, I can ask her to leave you alone if you would prefer. That's tempting, Doctor. But you have no idea what my mother is capable of. She would tie herself to my bed if you asked her to leave. Αχα.
Pembroke Hospital may look unorthodox, but rest assured you're in good hands here. It's not me you have to convince, Dr. Reed. It's my mother. Τι έχουμε αφήσει κάτι? Για πες μας για σένα. I don't want to talk, Doctor. Επαναθεμάσαι. I have to go now, sir. Λοιπόν, στο επόμενο θα ανεβάσω αυτό το... η φίλη μας η Θέλμα είναι εδώ. Αυτόν δεν τον ξέρουμε ακόμα. Ας πάμε να του πιάσουμε κουβέντα λοιπόν. Sir, I'm Dr. Reed. I believe we're going to be colleagues. Reed? Yes, I've been informed about your arrival. Welcome aboard. Έχουμε και τα απρόοπτα. Does my arrival inconvenience you in some way, Dr. Ackroyd? Let us just say that I don't particularly share Dr. Swansea's enthusiasm for hiring you. What we need here are reliable professionals, not overrated dabblers. Με αποσυντώνησε τώρα το φτέρνισμα και δεν πρόσεξα τι μου είπε. Ας τον ρωτήσουμε για τη ζωή μου στο Λονδίνο. Τη ζωή μου είπα ή τη ζωή του. Perhaps you can tell me more about this place. Let's just say I'm tired of the carelessness around me. I have always respected the skills of Dr. Swansea, but over time his enthusiasm has become displaced. Carelessness? Exactly what are you talking about? We're here to save lives. The people who trust us are not volunteering for experimentation. They're here to be healed. I don't intend to run any radical experiments, Doctor. Even if I, as any good practitioner should, express an interest in pushing the boundaries of medical research. Modern medical methods were created through audacity and ego. But there are rules in our line of work, and they're here to protect our patients. Τώρα εδώ κάτι περίεργο είπε, το οποίο δεν το πιάσα ολόκληρο. Dr. Swansea has imposed your presence on this hospital without asking anyone's advice. Α, σε έφερε χωρίς να ρωτήσει κανέναν, ναι. But I don't agree with it. I know we've never met before, but I believe this hospital could use all the help it can get. You will agree with that, I'm sure. Oh, but I have heard about you, Dr. Reed. Of course, you can't say the same about me, since I have not wasted my time courting the press. You are going to change your tone with me, my dear colleague, and very quickly. I don't think so. Perhaps you think yourself protected by Dr. Swansea, but I am still a free man, and I will speak to you the way I want. Ναι, και εγώ θα σε φάω με τον τρόπο που θέλω, Κάτσε να δούμε εδώ γιατί εσύ δεν μ' αρέσεις. Κάτσε, θα σε βάλω στο μάτι εσένα. Πώς σε είπαμε? Tell me, Waverley, what do you think of Dr. Strickland's enthusiasm for his experimental research? Strickland is playing with his patients' lives for pride and glory. Now that, sir, is unethical. Are you thinking about something in particular? Harvey Fiddick needs delicate surgery. I believe we should stick to the usual procedure, but my young colleague obviously disagrees. Why do you wish to lead this surgery? Για να δούμε, θα I μας πει. strongly believe that Mr. Fiddick should not be butchered to test an unproven procedure. Γιατί το πιστεύει όμως αυτό? Other people may say that's too conservative a point of view. Conservative? And what are you going to say to Mr. Fiddick if he loses his arm because of the operation? Because that's what's going to happen if the surgery is a failure. Εντάξει, τίποτα δεν είναι ασφαλές ρε παιδιά, τι να κάνουμε τώρα? And are you not afraid that your rivalry with Strickland may be blinding you? Rivalry? I guess you could call it that. But I will never be childish enough to let my personal feelings affect my judgment. Δεν το πιστεύω αυτό που λες.
πιστεύω ότι μπορεί να κάνεις ένα μεγάλο λάθος. Λοιπόν, εδώ έχει κάτι άλλο. I don't know what you've heard about me, but I have already proved my value as a practitioner. I don't question your skills, Dr. Reed, but your motive. Is it money, fame, or are you truly dedicated? And what exactly is that supposed to mean? I served in the war just like you. But unlike you, I did not use the wounded to play the modern sorcerer. Be careful what you insinuate, Dr. Ackroyd. I only want you to admit you used those men to improve your theories. Knowledge has always been and will remain our main weapon, and it has always come at a price. And personal initiative. It is not a question of initiative, it is a question of integrity. These men and women have put their faith in us, Dr. Reed. It seems you have bad Πολύ μεγάλη φιλοσοφική κουβέντα έχουν ανοίξει αυτοί οι δύο. War only reveals the worst in men. We can at least agree on something, Dr. Ackroyd. Λοιπόν, εδώ τα εξαντλήσαμε όλα. Ναι. Ας φύγουμε. We'll talk later. Rat in the hospital. Πρέπει να βρω τον τέτοιο, ναι. Αλλά πρώτα θέλω να εντοπίσω που είναι αυτός ο Pt3, το οποίο δεν θυμάμαι το όνομα. Εδώ είναι αυτή. Νάτος. Αυτόν ήθελα. Γιατί κάτι είδα σε ένα χαρτί, αν θυμάμαι καλά. Dr. Reed, any good news to share? You're exhausting yourself, Corcoran. Maybe you should think about preserving your strength. No, we must keep on healing all those poor souls. We are the last rampart before chaos. Once more unto the breach. Nurse Brannigan is worried about you, Doctor. Ανησυχεί η νοσοκόμα. She should not have told you that. I will have a word with her. You don't have to blame her for her honesty. I'm not that kind of man, my dear Jonathan. Actually, Nurse Brannigan's opinion is the only one I may listen to. Για να δούμε personal, δεν έχει κάτι άλλο. Κρίμα, και νόμιζα ότι θα μπορούσα να τον ρωτήσω και άλλα πράγματα. Κάποιον unknown είδα, ο οποίος είναι εδώ και θα έρθω να του μιλήσω, ή δεν είναι εδώ. Αχα, μιλάει η Μπέατρις στο γιο της. Υπάρχει κάτι που μπορούμε να ακούσουμε. Να τι εκεί είναι. Και αυτό το σηματάκι εκεί τι σημαίνει, ρε παιδιά. Και αυτό unknown. Αυτός είναι ο φίλος μας εδώ. Αυτό το σηματάκι εδώ τι είναι. Δεν μπορώ να καταλάβω τι είναι. Αχα. It's locked, all right. Α, γιατί δεν μπήκα μέσα. Φτού. Καλά, κάτσε να βρούμε τώρα που είναι ο... Νάτος, εδώ είναι. Για να δούμε τι έχει να μας πει κι αυτός. Please, Jonathan, come in. To be or not to be. Fascinating.
is it not? In the last decade, so many mysteries have been brought to light with our microscopes. The human body, biology's penultimate frontier. The more we explore its boundaries, the less we're able to trace a clear line between life and death. You, my friend, have a foot in both countries. The view must be vertiginous. It's at least as vertiginous as chatting about vampires with you, I would say. This must be all so new to you. This area of town, the hospital, a brand new life. How stimulating it must be. I wish I could share your enthusiasm, Dr. Swansea, but my condition defies scientific categorization. Undead? Unalive? Immortality defies logic. I cannot express my thrill at this serendipitous turn of events. The world's most eminent specialist in blood transfusions, a vampire. One might say a gift from heaven. Ηρωνία θα το έλεγα εγώ. There is an absurd poetry to my situation. Physician, heal thyself. Forgive me. I've been an admirer of your work for a long time, and now you are so much more than a brilliant physician. And please, call me Edgar. There is no need to apologize, Edgar. You offered me sanctuary when I had none. Very well. I have a task for you, Jonathan. Something that will require all your newfound skills. Please, go on. The Pembroke only survives through the generosity of our benefactors. Unfortunately, our main donor has found herself in a bit of a bind. Now, if you could help her out... A spokesman or politician is what you need. That's not my calling. And until I come to understand what has happened to me, I require discretion. Discretion is in order, Jonathan. Lady Ashbury has recently received rather indelicate correspondence that, if revealed, would jeopardize her position. And you would like me to eradicate this threat? By the stole, of course not. I would just like you to pay her a visit. Her ladyship is certainly near the tents outside, tending the sick. You can't miss her. Look for someone impossibly delicate. Accepted. I'll see what kind of trouble Lady Ashbury is in. Η Χάριετ. Τώρα αυτό εδώ πέρα πώς το κάνω ρε γαμώτο. Αυτό εδώ. Να κρυφακούσω. Το να κρυφακούσω όμως πώς γίνεται. Κάπως πρέπει να γίνεται το να κρυφακούσω. Πρέπει να μάθω. Κάπου μου το βγάζει. Πού είναι κάτω είναι. Κάνω κάτι με αυτό ή μαλακίες κάνω. Αυτό χρησιμοποιώ. Τι χρησιμοποιώ.
Λοιπόν, εδώ αυτά ακόμα δεν έχω μάθει πώς γίνονται. Analyze. Τι ακριβώς κάνω εδώ πέρα? Αλήθεια δεν καταλαβαίνω ιδιαίτερα. Κάποια στιγμή πρέπει να πειραματιστώ λίγο. Και γιατί μου βγάζει ότι κάτι είναι τόσο κοντά? Τώρα δεν έχω διάθεση να διαβάσω, είναι η αλήθεια. Και μάλλον εκεί που πρέπει να πάω είναι κάτω. I cannot enter. Καλά, το χώρο ακόμα ούτε καν τον έχω μάθει, αυτό δεν το συζητάμε. Σε αυτήν έπρεπε να μιλήσω. Mr. Rainfield, that's no way to talk. You're in good hands here, and we'll be up again soon enough. Now do me a kindness and get some sleep. I'll be back round later. Your words are kind, the blessings of an angel. You're the sweet, sweet lady of mercy. Good evening, Dr. Reed. It's a pleasure to see you again. You seem surprised. Dr. Swansea has brought me up to speed concerning your recent appointment to Pembroke Hospital. You're a the lady who saved me that night, before vanishing into thin air. I remember you from the pub with Dr. Swansea. Indeed. Allow me to introduce myself formally this time. Επίσημα. My name is Lady Ashbury. I remember you well, in spite of the brevity of our encounter. Apologies. You've taken me by surprise. I'm very happy to see you. Ας το παίξουμε καλοί και γόηδες. I hope you're more disposed to answer my questions now. You must have countless questions, but our rather urgent matter first. Swansea has explained. My cover, if you prefer, has been compromised. Have any of the patients given you trouble? These poor souls have so little left to live for. I do my best to ease their pain. Και να τους φας στο τέλος? Ας πούμε ότι σε πιστεύουμε. The world would be a better place if it were cared for by women like you. You make me blush. I am simply a necessary evil. Αναγκαίο κακό. Pardon my boldness, your ladyship, but I have questions concerning this condition we share. As a newborn, your hunger for answers is rivaled only by your thirst for blood. But the questions need wait. I'm a scientist. My trade is in the deciphering of mysteries, and I need information to feed my mind. I will gladly answer every question you have, but first, prove yourself capable of resolving my predicament without eating the culprit. Dr. Swansea has commissioned me to be your agent in this matter. You could start by explaining what's amiss. These past insufferable weeks, I've been the victim of extortion. I've made a first payment, but the blackmailer grows greedy. Γίνεται άπλιστος, την εκβιάζουνε. Who would be so foolish as to threaten you?
kindred spirit. Even if it were the case, and I highly doubt it, a vampire would have asked for something more valuable than money. My suspicions lean toward a patient or their family. Σε ασθενή ή στην οικογένειά του. What are your expectations? Please be precise. As the newly appointed surgeon of this hospital, you are in an excellent position to ask innocent questions and deftly learn the identity of my blackmailer. Δεν ξέρει ποιος την εκβιάζει, If we're dealing with an ordinary criminal, surely you've the means to deal with it yourself, if I may. Μπορείς να τον φας. The mortal tradition doth dictate, all fangs and hypnotic eyes ablaze. The blood would run like a river. That's what I hope to avoid. Violence has a tendency to spiral out of control. Βρε τον εκεί πέρα. Please continue. Every detail is essential. I'm your man. My embarrassment in this matter is eclipsed only by my shame at having put the hospital at risk. The threat from our anonymous scoundrel is clear. A list of dates. My visits coinciding with the dates of suspicious patient deaths due to massive blood loss. Συμπίπτουν οι επισκέψεις της με θανάτους... Now aren't you the blunt one? Excuse my impertinence, your ladyship. This is not an interrogation. I assure you that this line of questioning is in your best interest. Για το καλό σου, για το καλό σου. I'm not simply a patron to the hospital. My visits serve a dual purpose. Dr. Swansea has been treating my condition with a revolutionary technique of blood transfusion. It seems you are a specialist in the domain. I'll take care of it. Do you know where I should start? If that was the case, I'd settle the matter myself. You could talk to our local gossip, Harriet Jones. Not a pin drops here without her hearing about it. I'll meet that woman now. Η Harriet My life, Jones. as others know, is in your hands, Dr. Reed. I'm sure of your discretion, but I do fear your powers of persuasion will be put to the test. When this is resolved, I'll be your obligé. I'll answer all questions in regards of your condition. Θα μας απαντήσει, λέει, τα πάντα. Και πρέπει να αυξήσουμε την ικανότητά μας στο τέτοιο. Τι έλεγε εδώ κάπου, κάπου κάτι έλεγε. Πρέπει να μάθω να κρυφακούω. Κάπου εδώ είναι, Κάπου εδώ είναι αυτή. Πού είναι, αφού είδα την ακούω και μιλάει. Στο διάλογο είναι η Ρουφιάνα. Αυτή εδώ είναι η τρελή φιλενάδα μας. Good evening, Miss Howcroft. How are you tonight? I need blood, Doctor. Warm, rich, vibrant blood. Θες ακόμα αίμα εσύ. Have you heard of any blackmailing going on within these walls? I have no time for mortal games. My secrets are beyond their comprehension, Dr. Reed. Αχ, μωρέ. Λοιπόν, δεν έχουμε άλλο hint εδώ. Πώς μ' αρέσει όταν το λέει αυτό. Που στο καλό είναι αυτή τώρα. Δεν είναι αυτή, έτσι. Dr. Reed, may I help you? Αυτή είναι η Dorothy. What can you tell me about the epidemic, Nurse Crane? I've been out of touch since I've come back to England. Everyday folk don't know Δεν how τα bad έχουμε it πει is. αυτά. The papers certainly won't tell them.
Not as long as the war is raging on, anyway. News on the front stated that the Spanish flu was under control, at least in Britain. It seemed to be for a while, but that was only last summer. It returned with a vengeance just over a month ago. What can you tell me about our patients here at Pembroke? This hospital was founded to help the East End poor and needy. But since the war and the quarantine, we've had all manner of folk. Can you be more specific? Well, veterans, the elderly, dock workers. We even have a few mental patients. If there's space, we take them. For how long have you been working here, Nurse Crane? I first volunteered at the Pembroke in 1911, a few months after Dr. Swansea was appointed. And before you arrived here? If you must know, this was my first job. Well, Dr. Swansea certainly has confidence in your abilities. Are you in charge of the nursing staff? Not in an official capacity, but the Pembroke doesn't always work above board, so to speak. What about medical protocols? Dr. Reed, we don't have the money and resources here at the Pembroke like they do in the West End. We do what we can. Κάνετε ό,τι μπορείτε, How is the duty σαφώς. roster organized? Everybody works until they can't. If there's time, they'll eat a meal and shed a silent tear. Για να δούμε εδώ. Do you know if any of the hospital staff have had run-ins with the law? Τίποτα ύποπτο. You've hardly been here and you're already questioning the moral fortitude of the staff. Ναι, γιατί Have you όχι. heard rumors about blackmail within the hospital? I don't have time to listen to all the idle gossip that floats in these halls, Doctor. I'll see you later, Nurse Crane. Λοιπόν, θέλουμε να βρούμε τώρα... Αυτή είναι εκεί πέρα, που στο διάλο είναι η Ρουφιάνα. Αυτή, εδώ. Για να δούμε. Τι έχεις να πεις κι εσύ? What is this? Who are you? Get out of my room. There's no need for alarm, madam. I'm Dr. Reed, the new surgeon. Preposterous. Dr. Reed, you say? I don't want some bumbling intern. Where's Dr. Swansea? Να της πω να σκάσει. Όχι, είμαι ευγενικός γιατρός εγώ. I assure you that I am high Ελπίζω αυτό να μην μου κατέστρεψε το βίντεο. qualified. I'm just back from war duty. How brave. Threatening an old defenseless woman. You know how long I've been a patient here? You've picked the wrong fight. I'm Harriet Jones. Harriet Jones? Indeed. I've been meaning to have a chat with you. You know what goes on here better than any other patient, I gather. Oh, better than any patient, nurse or doctor. I've seen so many vile undertakings. I heard there have been some despicable goings-on. Was there a case of blackmail? Blackmail? Wait. You're investigating something. This isn't a social call. One of those incompetent cunts slit a poor sod's fame. Κοίτα εδώ τώρα. Αποσυντονίστηκα τελείως με αυτό που If I έγινε. didn't know better, Miss Jones, I'd be inclined to say you enjoy this type of idle gossip. God's honest truth, Doctor. It's just the way it is here. Most of these bitches would let you freeze to death before getting you a blanket. Τι αν τη ρωτήσουμε έτσι You στην seem to know ψύχρα? more about the goings-on here than anyone else. Beware, Miss Jones, in case suspicion should fall on you. That's it. Blame the old and infirm. I see those little bitches' greedy little eyes. Just waiting for me to pop off they are.
I assure you, madam, this is not an investigation into a possible medical error. Debauchery, then? Nurses Crane, Hawkins, Brannigans, whores, all of them. They can't keep their legs shut. I've seen them scratching slutty sores. Really? Well, if you have irrefutable proof, I'll not have the staff behaving in such a manner here. This is your business, Doctor, not mine. But I swear one of the nurses is cavorting with some man on hospital hours. Thank you for your time, Miss Jones. You've given me something to go on. See you on the next round. Ναι, ξέρει το... για αυτούς τους δύο οι οποίοι είναι μαζί. Τώρα, έχω την εντύπωση ότι πρέπει να έκανε... μου λέει να κάνω... να πάω να ξεκουραστώ για να... πώς τη λένε... για να αναπτύξω πάλι τις δυνάμεις μου. Μισό λεπτό τώρα. Μισό λεπτό πάλι να βρούμε το δρόμο μας, να δω πώς πάω στο καταραμένο το δωμάτιό μου. Λοιπόν, εδώ είναι η κεντρική είσοδος, τα σκαλιά. Το δωμάτιό μου είπαμε είναι από εδώ. Είπαμε. Και έχω πολλά να κάνω. Αυτή η πόρτα ήταν ανοιχτή και πριν. Τώρα άνοιξε. Εδώ δεν είναι καλέ το δωμάτιό μου. Ωραία. Για να δούμε τώρα αν μπορώ... Πώς ανεβάζεις αυτό που κάνεις το mesmerize? Αφού δεν έχω αρχίσει να δαγκώνω ακόμα βασικά. Θέλω να βρω πού είναι αν υπάρχει δηλαδή κάπου αυτό. Αυτό είναι... Καλά, αυτό θα το δώσω, το χρειάζομαι σίγουρα. Να δώσω και εδώ πέρα κάτι. Θα δώσω και εδώ πέρα κάτι. Δώσω και ένα εδώ και δεν θα κάνω τίποτα άλλο.
Το mesmerize level, αυτό δεν μπορώ να καταλάβω πώς ανεβαίνει. Αχα, αυτός εδώ, αυτόν εδώ μπορώ να του δώσω φάρμακο από ό,τι καταλαβαίνω. Τέλος πάντων, αφού έκανε και εδώ το save προφανώς, θα το αφήσω κάπου εδώ γιατί και αυτό είχε σαν επεισοδιάκι πάρα πολύ μπλα μπλα χωρίς ιδιαίτερη δράση. Οπότε θα αφήσω εδώ τον φίλο μας τον γιατρό να περιμένει και θα συνεχίσουμε σε επόμενο βίντεο. Σας ευχαριστώ που ήσασταν μαζί μου μέχρι εδώ. Είμαι σαν Vampyres. Καλό σας βράδυ.